warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ma'asyiral sidang jamaah Isya, Tarawih dan Witir yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah geutanyoe senantiasa selalu tapanjatkan pujoe beserta syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah nyang hana pri-pri sabe-sabe neulimpahkan, anugerahkan rahmat dan nikmat kepada geutanyoe. Di antara laén, nibak malam nyoe ka geubri keubeureukadan umur, ka geubri seuhat, ka geubri teuga, ka geubri kuat, dan juga mantong neubri lé Allah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Sehingga deungon meusaho nikmat-nikmat Allah bak diri pribadi geutanyoe maséng-maséng, nyoe mudah-mudahan sabe-sabe idorong geutanyoe untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walau keudeh tapeugah-peugah ibadah-ibadah, namun le that nyang gohlom muphom teuntang ibadah. Juga diiringi nibak salam seiring saleuem kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh sampaian bina dan bimbing umat manusia neuba dari alam jahiliyah kepada alam nyang berakhlakul karimah nyang lagée nyoe rupa. Keuramatan takzim nyang mulia kepada Abu Ibu, keuramatan takzim nyang mulia kepada Teungku Geuchik, keuramatan takzim nyang mulia kepada banmandum tokoh-tokoh masyarakat, tua-tua bakat, tua adat, peumuka agama. Juga keuramatan takzim nyang mulia kepada banmandum sidang jamaah Isya, Tarawih dan Witir nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam keuseumpatan nyang sangat singkat nyoe, ulôn tuan malam nyoe hana lôn peugah teuntang siam. Ya, jiem ka poh 9, kalau 15 menit. Walaupun kali pun tu. Ya. Karena malam nyoe lôn hana lôn peugah masalah siam. Na jeuet, na pakat. Kadang nyoe padum malam nyoe ka ceuramah? Nyoe, Bu. Nyoe, Bu. Ha, malam nyoe ada bilang puasa, hana peugah puasa. Peugah ilée nyang neuturi agama, toh agama. Toh agama. Nyang ka hana turi. Islam, meunyoe Islam geupeugah buniyal Islamu ala khamsin, syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqamis shalah, wa itaiz zakah, wa shaumi Ramadan, istata'ta sabila, itu Islam. Nyan rukun Islam. Nyang keunan rukun Islam nyang peurtama, syahadatin an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Hana watée, hana teumpat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hana watée, hana teumpat. Meunyoe seumbahyang siuroe simalam limong watée. Meunyoe puasa watée ka trok bak buleuen Ramadhan. Meunyoe jakeuet apabila na nisab harta dan troh thon. Meunyoe haji bagi ureuëng nyang mampu. Meunyoe asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hana watée, hana teumpat. Berarti, asyhadu an la ilaha illallah, nyoe na idong ka baru meuho ibadat. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, na idong ka baru meuho agama. Lôn tanyong nyoe agama, toh agama? Hase deungon deungoe-deungoe mantong. Din, awadin, awaluddin, mu'arifatullah. Nyang keunan deungoe? Ah, jeuet deungoe? Ah, deungoe dulu lagi. Meunyoe lawét nyoe, awak nyoe laén lam din. Hai din cit. Ya, na cit din. Awak nyoe laén, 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 laén din. Cok dan tamoe itu, awak ulèe tutoe din cit lagu. Na neukui keu laén. Aneuk miet, cok gitar, cok macam-macam lah selain dua meunang. Lagu din itu. Peue lagu itu? Udin nyang di kamar namanya Kamarudin. Udin nyang di jalan namanya Jalaluddin. Udin nyang sering sembahyang namanya Salahuddin. Udin nyang suka amin namanya Aminuddin. Kau Udin mandum tu? Lagu Udin. Tapi nyoe dong-dong malam nyoe keuneuk peuturi agama. Teuh agama. Hai teuh agama. Agama ibarat sapat limong boh. Hai. Nak nangis. Nah. Malam nyoe hana pidato sumber dah. Jadi, óh na ka agama, óh na ka dan pat ka iduek, ho ka jak agama. Teuh agama, nyang peurtama iman. Ibarat tapeusapat limong boh, iman, Islam, tauhid, makrifah, ihsan. Hai na dum Thailand? Hai na dum Thailand? Ha. Meunyoe na dum Thailand, ureueng-ureueng jameun, hai jameun reuta toh, jameun reuta-reuta lôn, jameun reuta-reuta cupo-cupo lôn. Tamat Quran meusailai ju. Maka ureueng awai le geuturi agama. Toh di antara laén, ureueng awai kadang-kadang na bijéh iman. Dak malée na. Inoe na malée lom? Hana lé, malée ka bak asam. Ada dia beli malam ka bak asam. Ya, hana lé. Hai toh hana lé. Pun eu nyoe inoe. Meunitée jak u keudè dua tuan. Ah, meunitée bak Honda tuan likot. Nyoe jameun. Hai jameun retak-retak droe nyoe tambah tinggi. Tuan buka pintoe sampéng, meunitée buka pintoe likot. Meunyoe tuan jak rot jalan keunoe, nyang meunitée rot deh buka iwoe. Jameun. Nya. Hai. Ulang bak pokok masalah iman. Peue arti iman? Nyoe tapeugah tingkat-tingkat mantong. Nyak meuri na agama mantong, keu agama keuneuk cok pulang peue keuneuk bot. Iman taboh makna tingkat mantong nyan, bèk sép óh lôn boh makna malam nyoe. Neujak bak gurèe, neupeusahéh. Iman, peue arti iman? Yakin dan percaya kepada Allah. La ma'buda bihaqqin illallah. Oh na lam até itu. Nyoe malam nyoe geuyue seumayang taraweh, geuyue ibadat bak geutanyoe kareuna bakat nyang geuhôi ureuëng meuiman. Ya ayyuhallazina amanu. Alèh yue duek siat lé Bang Syik meunoe. Peue untuk leupah tanggong jaweueb geuh nyan? Berarti malam nyoe na geuajak ureuëng untuk taat. Teungku Imum ngon Geuchik leupah uroe akhirat. Karena Teungku Imum dan Geuchik nyoe merupakan sultan dalam gampông. Maksiet masyarakat muta'alak Teungku Imum ngon Teungku Geuchik. Bèk kira mangat that. Nyoe agama, nyang dipeugah nyoe agama. Nyang hana dipike keu agama nyoe. Meunyoe hana pike keu agama, ya oke-oke saja. Nyoe geuturi lé agama, dah agama, iman. Yakin dan percaya kepada Allah. Uroe nyoe lam até teuh, 'oh tingkat taduek nyoe siat, ék tapatéh bahwa Allah Subhanahu wa Taala geuutus 70 ribèe malaikat geuucapkan salamun, salamun, salamun keu geutanyoe. Ék tayakin teuh. Maka nyoe na ék geuduek. Maka hana dipré-pré teurawèh pakon, meunyoe na ceuramah, na majlis taklim, majlis zikir, neuduek. Karena peurintah Allah bak malaikat 70 ribèe malaikat. Tiep na teumpat majlis taklim, tiep na teumpat majlis ilmu, tiep na teumpat geupeugah-peugah bab agama, geuyue trôn 70 ribèe malaikat, geuyue rentangkan sayap, geuyue ucapkan salamun, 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 geuyue duek tanyoe. Seujahteura atas engkau, seujahteura atas engkau, seujahteura atas engkau. Cuma karena hana muphom, alah, hukuman nyoe ka biasa. Mati thon nyan malam peuet tapi geujak keunoe. Ka biasa. Hukuman nyoe baik dah udah. Nyang penting ado, ado. Nyang penting neukeumuen, neukeumuen. Nah, nyang neukeumuen. Hana, namanya nyang apa? Ha. Ka biasa. Padahai ka nyan, meunyoe ureuëng muphom agama, beurangkat semua jeuet dang inoe. Ateueh nama mengharapkan salamun, ridha daripada Allah. Yakin até bahwa mengucapkan sejahtera atas engkau, geupeuamphon dosa oleh Allah. Soe nyang dang-dang nyoe? Nyoe agama nyoe. Man 'oh na yakin dan percaya daripada Allah uroe nyoe, hana, berarti hana lé 0,5%. Berarti ipo agama? Ka. Nyoe bacut-bacut ngon tapeugah. Antam nyoe tapeugah ngon pipo, pipo titah. Dua jim ngon bola wit. Iman ka lheueh. Berarti iman, yakin dan percaya pada Allah. Yang kedua Islam. Apa Islam? Menjunjung tinggi titah perintah Allah. Peue makna Islam? Peue makna Islam? Menjunjung tinggi titah perintah Allah. Nyoe awak-awak nyang buet-buet gampông. Dan nyang dah hana ya buet lôn rasa dan lam sikula pih ka geupeugah apa makna Islam. Na nyang makna Islam sejahtera. Tapi makna Islam nyang tuléh dalam kitab masa ilai, bèk panyang that teupeu. Oh, masa ilai, tamat masa ilai, kan begitu. Dalam tuléh dalam masa ilai, menjunjung tinggi titah perintah Allah, meninggalkan segala larangannya. Uroe nyoe, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meuteujih. Tanyoe deungoe tumprot, na deuh. Beutakot deungoe satuwa laju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teungoh jak bak meusén, na piôh. Tapi nyang geuhôi, nyang geuhôi, "Hayya 'alas shalah." Nyan soe geuhôi? Soe göt? Tanyoe. Teungoh taseumula, na teuka that lam até teuh, "La haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Ya Allah, neubi keukuatan dan keuseumpatan, ya Allah. Hana daya lôn, ya Allah, meulainkan bak Droeneuh, ya Allah, daya dan upaya. Beu lôn teumampu buet, ya Allah, peurintah Droeneuh ka trok watée lhôh. Neubi, ya Allah, beuna keuseumpatan dan keukuatan untuk lôn peubuet ata nyan. Nam kata. Nyoe beuet dak beuet. Hana meugagat teungku, gadôh Islam. Karena nyang geuhôi nyan tanyoe. Tanyoe hana muphom lé, karena nyang geuhôi tanyoe hana muphom. Ka muphom wajéb, meusti teupeue padong. Hai jak manoe. Dan jaweueb dia saboh deugam, nah, deugam, hai jak ti. Dan jaweueb meukeunong daun, hai jak ti. Jak. Dan neukheun, "Mak, naik duit deh." Hana muphom, awaknyan cukôp muphom. Deh, itu soe droe. Itu soe droe awaknyan. Watée nyoe? Mana? Watée tu. Hayya 'alal falah. Watée geutanyoe mari menuju teumpat keumeunangan. Sinoelah keumeunangan, pat keumeunangan geutanyoe di dalam salat. Dalam jamaah, peureulée kepada salat nyang sempurna, itulah dalam jamaah. Maka geupeugah han sempurna seumbahyang sidroe ureuëng apabila hana beujamaah. Han sempurna seumbahyang sidroe ureuëng apabila hana beujamaah. Taseumbahyang sidroe, jeuet. Na sempurna tu? Hana. Kadang-kadang bajée singlet taseumbahyang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apalagi lam seumbahyang ka hana niet. Niet hana. Geuwoe ayah, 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 ayah tinoe. Geujok péng 50 ribée. Keubeutulan teungoh daku. Gabuk tu. Ha, teungoh daku, teungoh daku, daku kuah. Akhé jih péng nyan cok that lam teungku, yub teungku ju. Ahli nyan lheueh daku kuah, lheueh nyan dah meupat lé péng. Oh, ka péng. Oh, ka pat kudu, pat kudu. 50 ribée teuka bunoe ju. Beudah nyang seumayang tu. Allah lé kui. Meunan buet Allahu Akbar, iyup leungku ju ka that lé até nani. Hai nani seumayang. Meunan, meunan mubuet. Allah, ilét kuyup leungku pih. Meunan cit padé idang. Meunan buet Allah, naik tok, naik tok, naik tok. Nani na? Hana. Maka seumayang gura-gura. Hai seumayang gura-gura. Toh seumayang dah. Maka geupeugah, meunyoe yue seumayang, yue boh donya. Hai, meunyoe peureulée meudang lam seumayang, boh donya ilée. Padé bulut-bulut di leubeh rayeuk Allah, keumeunang geupeugah. Meuhana lagée nyan, hana seumayang. Hai lôn teungku, watée seumayang meucawa até, hana seumayang. Mangat that, keusimpulan jih lagée nyan teuka. Watée seumayang meulawan até keuman saboh nyan, hana seumayang. Kaban, hai kamoe, neumeuratéb meunan cit, kareuna tieb-tieb nyang neupeubuet nyoe beumeukasan. Kon seumayang mantong kasan dan rat dayée, tapi tieb nyang neupeubuet nyoe beumeukasan. Peue makna kasan lé? Peue makna kasan? Hati. Ulôn dawati. Nyan nyang ka that mantong nyang gohlom peue makna. Kasad meunyahaja peubuat saboh. Kasad meukeusut. Meukeusut nyang tapeubuet nyan na tatuho. Nyan bukan nyang laén tu. Abah na hai pai dayah. Hai abah, meupeugah lé Teungku Manu, kasad nyoe meukeusut, dipan meukeusut. Nyan tanyoe. Meunan jih geupeugah. Jih, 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 neumé jih nan Teungku Manu nyoe. Geupeugah lé Teungku Manu geulumpang minyeuk, atau Teungku Manu gelem. Hai gelem geulumpang minyeuk, beutôi dan keu gelem. Ya. Geupeugah kasad nyoe meukeusut. Kasad keu meutasneh. Watée tapeubuet di bubé bék beuka-beuka. Nyan kasad. Dum kasad nyang tapeubuet. Dumpeue-dumpeue. Trok man dumpeue, dumpeue-dumpeue trok bak éh. Éh bék beuka-beuka. Éh beu éh biet-biet ju. Meunyoe kiban éh biet-biet, hai beuna astaghfirullah. Beuna asyhadu an la ilaha illallah, lagée bang droe teupeugah. Beuna Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, beuna ayat-ayat Quran beutuboh, nyan éh sengaja. Tapi meunyoe éh awak nyoe woe poh 5 malam, pum misi grong, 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 grong tu. Nyan kan éh. Éh, pura-pura. Dikeudi maté deungon éh, dibri nyang mata na. Nyan éh pura-pura. Beumeukasan keu lé. Ka lé, hai padub boh ka? Hai meudan éh nyoe. Padub boh ka? Dua. Peue? Iman, Islam. Iman. Islam. Islam. Peue makna Islam? Menjunjung tinggi titah perintah Allah. Peurayeuk, ubé nyang Allah yue peurayeuk. Beumeukasan lam até, la ma'buda bihaqqin illallah. Hana peurayeuk gohlom Islam. Ka, nyoe bacut-bacut, nyang peutahé, nyoe resep mantong. Peutahé ubat tu, na daya. Na gohlom na sumber, boleh, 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 boleh ni. Nyak tu. Ha, neutuléh nyang peutanyaan nyang ka lôn peugah nyoe. Neutuléh, neupeutahé lagi. Hai Walid, meunyoe berarti meunyoe nyoe, han peue tabaca ayat Sirus Salikin Walid, masalah dalam dan lain. Nyan teuntang syarat tahu daripada sembahyang. Syarat iman. Daripada syarat dahulu daripada sembahyang harus suci. Suci nyoe padum boh bagoe Walid. Dan nyoe nyang peureulée tasuci tok até. Bék kira meusuci, bajée asai beureh. Tika bék-bék tijak. Kupiah beubeudot kon nyan. Keupeue man suci nyan? Watée teubot Allah. Ya, oleh itu. Na suci. Hana. Na ibadah. Hana. Ka Islam, kemudian tauhid. Oh na ka geutanyoe kira-kira tameutauhid deungon Allah. Peue makna dabai wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadits, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah. Kon. Peue makna, peue, oh, tauhid nyoe, tapeugah tauhid nyoe, mada, peue, oh, ada Allah, Allah Esa, Allah Esa, Allah Esa, oh, kan? Nyoe dipeugah tauhid. Mengesakan Allah. Tiban nyang maksud deungon kudrah. Toh nyang maksud na tapeulok lam até. Nyoe tanyoe ék tajak, ék tajak keunoe meunasah dan keunan teurawéh. Nam kata lam até bahwa taklok daripada kudrah dan iradah Allah. Deungon taklok kudrah dan iradah Allah sehingga geubri taufik dan hidayah, ék tajak keunoe. Dumna ureuëng nyang taklok kudrah dan iradah hana geubri taufik dan hidayah, hana ék jak seumayang teurawéh. Ka peuteh cit dum iwoe. Oh han teungku lôn seumayang sidroe, nyan lôn budok wah meuputéh seumayang nyan. Nyoe, meunyoe keu masa bicara meubudok ku di dalam batis. Bukan seumayang sidroe. Hana. Ka, tauhid. Nyan payah-payah na peugah meunyoe tauhid, jaweueb. Ahli tauhid makrifah. Ingat limong boh nyoe, iman, Islam, tauhid, makrifah. Apa arti makrifah? Mengenal. Mengenal siapa? Yang pertama mengenal Allah. Rot teuh daripada Allah, rot teuh dari wujud, qidam, baqa. Toh nyang mumkinil wujud. Toh nyang wajibil wujud. Dalam Thailand. Yang wajibil wujud itu mana? Yang mumkinil wujud itu mana? Nyan tauhid. Makrifah, mengenal Allah. Bèk lé tapeugah mengenal Allah, hai, tapi keudroe-droe nyoe na lam duri nyoe. Hai, tapi keudroe-droe lam duri. Hana, hana lam duri, tapi keudroe-droe tu. Hana beudé. Nyang tapaké, cit nyang di rumoh di sampéng nyoe, sampéng ranoe, ikeue, ilikot, nyan keuh nyang tapaké. Ka nyan? Keu likot kiri kanan. Man meunyoe nyan tingkat na makrifah tanyoe. Hana. Peue lam gampông, cit kadang-kadang makrifah. Toh kadang-kadang makrifah. Hana meuri lé adoe aduen keumuen nafah. Contoh, lôn peugah. Man hana inoe. Contoh lôn peugah, bak nyang meudoa. Meudoa ipakat lé adoe, atau ipakat lé aduen. Beudôh bubé mumbi pengumuman. Pengumuman! Malam nyoe tanyong meudoa di keudè u Blang Prah. Amanah si Ka'ab bin Talum itu. Maksud. Adoe di sampéng rumoh, hana lôn teupeugah. Aduen di keue rumoh, hana peugah cit lé. Jadi adoe ngon aduen ka tantu cit ngon gob. Adoe aduen apa aneuk keumuen tantu cit ngon gob. Igob jih deungoe pengumuman, tapi adoe ngon aduen beumeuri lah. Tajak bak aduen, aduen, teumalam keumuen lôn ka nyang doa. Hai aneuk keumuen, teumalam keumuen lôn ka nyang doa. Pengumuman, pengumuman laju. Nyoe kon beurati hana jipeugah pengumuman. Pengumuman, pengumuman laju. Tapi adoe aduen beumeuri lah. Tapi leubeh nyoe nam turi lom. Man bah hana lé makrifah na agama. Hai, makrifah hana lé na agama. Hana. Ka. Alien peulom. Ihsan. Nyoe habéh saboh teuka ka jijaweueb. Ihsan. Apa arti ihsan? Berbuat baik, cinta, rasa, tulus, ikhlas. Ini kamu buat. Berbuat baik serta cinta, rasa, tulus, ikhlas. Oh na geutanyoe uroe nyoe tingkat droe teuh. Nyoe bèk lô-lô gob. Ileumèe tabeuet kon untuk sortir gob. Ileumèe nyang tajak tuntut untuk droe teuh teungku. Untuk tasortir droe teuh. Oh na keucintaan droe teuh. Nyang peurtama cinta kepada Allah. Cinta kepada Nabi, cinta kepada kitab, cinta kepada Rasul, cinta kepada malaikat, cinta kepada ulama, cinta kepada ilmu. Oh na cinta. Nyoe cinta, dia bukan cinta. Berbuat baik, cinta, rasa. Tiba rasa nyoe teungku, tapeugah masa Cianjur peurasaan. Karena ileumèe nyang paleng teuga di rhueng donya adalah firasat. Peurasaan teungku. Ya, beuglah 20 jeuet. Meunyoe hana peurasaan, gadôh ileumèe. Nyoe contoh, beutôi lôn dong, nyoe ikeu droe. Lôn pèp-pèp baju, lôn pèp-pèp baju, lôn pèp-pèp baju sampai poh 12, timbang peurasaan lôn droe. Beudôh bak keuchik meunoe geupeusilakan lôn, lôn dari geupeusilakan lôn, kudong lôn sidroe, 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 nyoe timbang peurasaan lôn. Sidroe murit nyang ka lheueh icok iéleumé bak gurée geupeubeuet alèh ba ta sa sampoe jih ka ibeuet trok bak Tuhfah, tapi tan pernah ituri gurée nibak peurasaan gurée. Sidroe gurée nyang geuteupeue murit bahwa nyan aneuk didik geuh, tapi hana geubeuet, hana geuboh yuem murit nyan nibak peurasaan murit. Na lom. Sidroe meunikée, sidroe lôn meutong, ilikak-likak ikôt tuan, nibak peurasaan tuan. Sidroe tuan geusok lôn meutong, geulikek-likek ikôt meunikée, nibak peurasaan meunikée. Teungku Imum nyang ka lheueh tapiléh, tapeugah macam-macam beugini beugana nibak peurasaan Teungku Imum. Peumimpin nyang ka lheueh tapiléh lé geutanyoe bulan-bulan teuh beungéh that-that teucrah nibak peurasaan peumimpin. Peumimpin nyang hana yue keupada rakyat, nyang hana peduli keupada rakyat, nyang hantom beugaul deungon rakyat, nibak peurasaan rakyat. Nyoe mandum nyoe, karena agama kan. Ka? Lôn peugah ilée keusimpulan bacut. Limong boh nyang kheun agama. Iman, Islam, tauhid, makrifah, ihsan. Salah saboh ancô mandum reuloh. Salah saboh ancô mandum reuloh. Hana ihsan, tauhid pih lam peugah ijak. Hana iman, Islam lam krueng ilée. Tamudeb deungon tanpa peurasaan,